Mae hanes yng Nghymru ddim just hanes pobl gwyn, mae fe'n hanes pobl du hefyd. So mae hwnna'n rhywbeth mae rhaid ni gyd bod yn cyfarwydd gyda. Nes i tyfu lan yn Abereiron ac yna Llandeilo, a wedyn symudais i Merthyr i fod yn mwy agos at Caerdydd. Roedd i dal y bil yn gollwng sydd wedyn. Mae thadcu fi yn dod o Barbados. Daeth ei draw i Lloegr yn y 50au, dwi'n meddwl. Roedd e'n un o'r pobl wnaeth ysbrydoli fi i ganu a parhau i ganu achos oedd e'n sôn am storiau pryd oedd e'n ôl yn Barbados. Oedd e mewn côr oedd yn teithio o gwmpas y wlad a wnaeth hwnna wir ysbrydoli fi i ymuno yn y côr yn yr ysgol. New geiriau cas sy'n taro gyda iason. Rhan fwyaf o'r ysgolion es i, dim ond fi a iddi oedd y pobl du neu hilgymysg, so oedd yn bwysig iawn i fi cael rhywun du i edrych lan i. A oedd gen i fy nhad, ond oedd e ddim o gwmpas lawer, ond o'n i wastad yn skypio gyda grandad fi. So, oedd hwnna'n neis i cadw mewn cysylltiad gyda fe a rhannu storiau a clywed am bywyd e'n ôl yn Barbados. Mae fe wir yn person lyflu. A'r brown ac rwy'n fawch i fod. Roedd eiriau wedi brifo, ond rwy'n gryfach nawr. Mae'n hynod bwysig bod Mis Hanes Pobl Dduon nawr yn cael mwy o cydnabyddiaeth, yn enwedig yng Nghymru. Rwy'n brown eirau. Y wobr nes i gael yn ystod y digwyddiad Mis Hanes Pobl Dduon oedd y gwobr cherddoriaeth. Oedd yn teimlo fel, fraint mawr. O'n i ddim yn disgwyl o gwbl. Roedd hi'n dawel ac unig yn cuddio rhywbeth nhw. Fi wastad ddim wedi teimlo'n 100% o pwy ydw i'n du, ydw i'n gwyn, neu just yn y canol. Ond i nawr cael cydnabyddiaeth o'r ddwy ochr, i fi oedd yn teimlo fel fi wedi wneud e nawr, chimod. A mae fe'n hynod o bwysig, yn enwedig ar gyfer pobl ifanc du neu hilgymysg neu o pa bynnag ras yng Nghymru neu yn Lloegr, bod ni'n gweld bod digwyddiadau yma yn digwydd. Brown eirau. Mae hanes yng Nghymru ddim just hanes pobl gwyn, mae fe'n hanes pobl du hefyd. Mae hwnna'n rhywbeth mae rhaid ni gyd bod yn cyfarwydd gyda. Brown eirau.